Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Inɣa-yaɣ ccwal akk ad Ṛebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac wi s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, d axeddam deg la cité, yettrusu aṭabelyi, iɛuss akk akartyi. Iɛuss akk akartyi. Ḥuda tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Imi mliḥ, ad yaḥ Ḥuriya neɣ ala? Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Mḥiḥi d Tubitt i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ Tubitt. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Takugit ad kkset daɣ tigi. D-iruḥ Mḥend at tiqayt. Lazem i tkebber tala. Akken i k-yehwa kkes aɣebbar kif kif. Ad kem-iɛan Ṛebbi. Ɛeslama-k a Mḥend. Allah yesselmek. I Mḥiḥi-nni-inem, leɛnaya-m, anda yella? Ah, Mḥiḥi mazal-it yeṭṭes, atan di texxamt-is. Wagi, kad iruḥ ad inadi ɣef iman-is, ɣef zzher-is. Ad iruḥ ɣef iman-is, ad iḥewwes ɣef uɣrum-is ay yeggan dagini. Aha tura, mazal-it meẓẓi, ad yuɣal ad ikker zzher-is. D kemm i t-iṛebban akka, tessufɣeḍ-iyi-t-id afenyan. Yernu ay ixeddem isefra deg uxxam. Ad iruḥ ad inadi s wass ad d-yawi aɣrum-is ɣef iman-is. Tixer-iyi di leɛnaya Ṛebbi, fiḥel ma rfiɣ. Ur ad nekkini, c'est pas la peine ad yi-d-ternuḍ, axaṭer ça va pas kidi. Acu kan bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Mhenna, acḥal i ur t-walaɣ ara di berra, acḥal i ur d-iban ara. Deg Ṛebbi d lxir kan, ulac d acu t-yuɣen. I tura tufiḍ-iyi-d nekkini la ddawareɣ di leqhawi, tufiḍ-iyi-d di berra i ttedduɣ, i kemm i segmi i tekkreḍ daxel n wexxam? Kfu-yi awal n leɛnaya-m, d aseqsi i d-steqsaɣ kan. Ah, neɣ ay ma mmuteɣ. Ayu! Ayu, ayu! Ayu, ay iḍarren-iw, aqerruy-iw, aɛebbuḍ-iw. Ayu! Uh. Acu k-yuɣen a Mhenna? Ah? Acu yuɣal? Anaɣ ttwaqerḥeɣ, ttwajedreɣ merra. Taɛebbuḍt-iw, aqerru-iw, akka ttseṭṭireɣ. D Mḥend i yefkan tiɣrit. Ah, daɣen ula d keččini, acu k-yexdem Mḥend? Xzu cciṭan. Wagi d lehlak d Ṛebbi i t-id-yettaken, mačči d leɛbad-is. Acu k-yexdem Mḥend tura? Ah, d Mḥend, d Mḥend, d Mḥend i ihelken a Ḥlima. D Mḥend, xer-iyi kan. Xzu cciṭan, ah. Kan ur ṭṭiseɣ ara Ḥlima di tariḥt. Ayu, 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 ayu. D Mḥend i yewten s tiṭ a Ḥlima. Acu? Amek akka wten-k s tiṭ? Ihi, d rrjem-ik ad d-rejmen yis. Ah, oui. Ffeɣ ur kem-ẓerreɣ ara. Ffeɣ syagi. Ffeɣ syagi a tibkit. Ffeɣ. I tura, bɣiɣ ad fehmeɣ, medden ttarran lbaṭaṭa i iqerray-nsen. Kečč ahan txedmeḍ tibḥirt sufella uqerruy-ik. Mkul ḥaǧa s lmeɛna-s. Mkul ḥaǧa s lmeɛna-s. Mkul ḥaǧa s lmeɛna-s. Ifelfel-nni aqerḥan i wumi? Ifelfel, xedmeɣ-t i tɛebbuḍt-iw. Ayɣer dagi tella tɛebbuḍt-ik? Des fois tettali d asawen. Ay, a tawaɣit-iw. Ffeɣ ur kem-ẓerreɣ ara. Ad ffɣeɣ. Ruḥ-iyi, ruḥ ur kem-ẓerreɣ ara. Amek ma Mḥend, am Tubitt, kif kif-iken akk. Hayo, ḥulfaɣ a Ṛebbi. Yella wacu teḥwaǧeḍ, siwel-iyi. Ur kem-ḥwaǧeɣ ara, ǧǧi-yi kan tranquille. A Mḥend, xas akka keččini yakk d Mhenna kullec d amennuɣ, d les problèmes, irkel gar-awen, meɛna tḥemmleḍ-t. Wellah ar ḥemmleɣ-t mliḥ, ulac d acu zemreɣ ad s-xedmeɣ. Yernu d aḥbib-iw, d lǧar. Yerna ad d-iqqar uqerru tura ad ruḥeɣ ad awḍeɣ s axxam, deg Ṛebbi d lxir kan. Xas, xas ruḥ ad truḥeḍ ɣer ɣur-s, nniɣ-ak lǧar d ṛṛeḥma mačči d nneqma. Ncallah ya Ṛebbi, dɣa tura kan ad awḍeɣ. Akka. Ruḥ. Mḥend akk d Mhenna, am amcic d uɣerda. Tura ad d-yuɣal yerfa. Ula d Ḥlima-nni ur iban anda akka tedda, acḥal i ur-tt-walaɣ ara ula d nettat. Ih, a tubbit. Lehlak i d-teǧǧiḍ deg-i, ḥedd ur yeẓri yis. Ur t-ǧǧiɣ deg wul-iw alamma rran-iyi timedlin. Acḥal i yelha nleḥḥu yid-neɣ zeqzaqet leɛṣafir deg ubrid, deg ubrid ara nteddu, lanna ur nettmuqul ɣer deffir. Tameɣra ad tt-nexdem deg unebdu, ad d-ɛerḍeɣ ula d lmil. Yessexsi-tt. Acḥal i yelha nleḥḥu yid-neɣ zeqzaqet leɛṣafir deg ubrid, deg ubrid ara nteddu. A lḥif, a lḥif, a lḥif, a lḥif, cka ihedder akk weḥd-s. Lehlak, tubbit, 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 ad k-ibbi Ṛebbi. Allah ɣaleb, nekk yesɛan yiwen n mḥiḥi am wagi, wellah ar d iyi-yessufeɣ i leɛqel. Ay Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ulac wara i d-iqqimen dagi. Ha? Ruḥ ad aliɣ ɣer Mhenna, atan yerna yetqelleq. Amek i yeẓra wahi, amek i yewweḍ lexbar Mḥend? Aḥut! Ḥu! Amek? Yuli! Ruḥ, ruḥ, ar mbeɛd, ruḥ. Akka, akka. Yerna Mhenna ay d-iqqar ur bɣiɣ ad iẓer yiwen. Atan yewweḍ lexbar-is. Atan yewweḍ lexbar tura. Atan. Ur ẓriɣ d acu ara s-ixdem tura akka, akka. Abesṭa! Ay teqqim dqiqa dagi? Awa, sɛiɣ ccɣel. Ad ken-ittaf yiwen i ddwawal idda. Aya, raḥ tura. Wellah ar ma ɛawdeɣ, ad rnuɣ snat tsebbaḍin ad aliɣ. Ya Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Ay, ay, ay. Wala taɛwej ula d tafḍist. Raḥ terra. Ur ẓriɣ amek i teḍra d Mhenna. Acu-t akka daɣen wagi ɣ-d-iḥerṣen akka s usiwel? Ḥuta. Acu tebɣa daɣen? Acu tebɣa? Alo? Anɛam a Ḥuta, d acu i tḥerṣeḍ? Tḥerṣeḍ-iyi-d? Anwa? Mhenna? Yuli ɣur-s Mḥend. Ah, tura teẓriḍ, tura ssiwleɣ, dayen, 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 coupé, coupé, dayen. Ad kan ssiwleɣ uqbel ad yali ɣur-s. A Mhenna! Asma, yak tenniḍ-d ɣur-wat wi yeẓran. Aba, atan yesla ugeswaḥ-nni ttalin ɣur-k. Anda ẓriɣ wi s-innan, winna, ad ẓren akk ala netta ilaq ara ad iẓer, ahan yeẓra. Aha tura mbeɛd ad ak-d-rreɣ s lexbar. Ihi ruḥ, ḥadret ayen ad n-ilḥu ɣur-k. Amek i yeẓra a lɛaǧaba, anwi s-yennan, anwi s-yennan, anwi s-yennan? Yerna yenna-k ur bɣiɣ yiwen ad iẓer. Ruḥ tura. Asma saɛqet. Ha? Yeẓra. Afas kan. Werɛad tt-ixelleṣ. Ur s-qqaren ara kan akka uccen. Rǧu ad kkreɣ. Rǧu ad kkreɣ, ur t-ẓerreɣ ara. Rǧu ad kkreɣ. Rǧu ad kkreɣ, ur t-ẓerreɣ ara. Ayuh, ayuh. Ayuh. Ayuh, ay aɛebbuḍ-iw. Ah, yemma. Ayuh. Ayuh. Mselxir a Ḥlima. Merḥba yes-k a Mḥend, ça va, ur k-yuɣ wara? Wellah, lḥemdullah. Lḥemdullah. Acḥal ayagi ur walaɣ ara Mhenna. Yak d lxir kan? Ah, ur t-yuɣ wara. Yak yehlek ara? Ah, cahed, yehlek ur yehlek. Ini-yi-d kan, yehlek neɣ yehlek ara? D acu ara d-iniɣ a Mḥend? Atan di texxamt-is, ɛeddi ɣur-s. Ncallah d lxir kan. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Dagi i t-ǧǧiɣ. Ttwaliɣ, han ulac. Lewhayem. Tura mi akka i d-lliɣ tawwurt, dagi i t-ǧǧiɣ. Teẓriḍ acu ak-d-iniɣ a Mḥend? Qqim, ad ruḥeɣ ad waliɣ ma deg uṣalun neɣ deg tkuzint i yella. Ad dagi ara qqimeɣ alamma ẓriɣ-t. Iqqim. Hata. A Mhenna, nekk d lǧar-ik yernu ḥemmleɣ-k. Ttagadeɣ fell-ak. Keččini ad d-awḍeɣ ɣer uxxam-ik ulac-ik, ya. Acu mi d-iruḥ akka? Ɣef acu d-iruḥ akka? Iruḥ-d ad iḍes fell-i neɣ amek? Awa, yakk lǧar ad yeqqim kan ad d-izedwi. Yerwi akk ddunit-iw. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Nɣa-yaɣ ccwal akk ad Ṛebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac wi s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, taxeddam klasiti, ttrusu aṭabelyi, iɛuss akk akarṭyi. Iɛuss akk akarṭyi. Ḥuta tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Mimiḥ, ad yaḥur yan. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Ḥiḥi d tubbit i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbit. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala.